Niga minyikuru se wodi ya ichuni kutoka se bunge ya Nyalibali Masaba barubengere byabo anegoro yamangana rengetobo chenu wasenseme yumoje gabo igoba kugo ikiranwa no mu MC bwe godi yo Ekerubo Siocha sate abuna babwate merobile sene kone kibune dispensary Ekerubo ngonyarere cross wana kurobo korrego cha saba menyi benseme yumuri kito mirded mumanyi yekiranenseme yonna gotwariga roboti rokubwatia Abarai abange ase serikali erobisi nigo barekane gutegerera mono ebirengereri by'abantu igoro y'amagendero ao ase chinsemo chinyinge mono ase orogongo rwa Gusii imeye wodi ya ichuni eyere imeye bunge ya Nyalibali Masaba nigo umurubiri bwo gutegerera ebirengereri by'abamenyi igoro yo gucyakorosia enyagitali ya Ekerubo buya okorekana elyo gucyagokonya abamenyi bensemeyo ase umurubiri oyo oragwa no mu MCA semeyo gati y'abaraibande ase abamenyi babwate okuganioko ntubwate umucyando ase nyomberia ekorokwa yokorosie ward y'abangina amo nabagaka ekorwe a female and a male block board nyomberia yagagite by CDF around 2014 Kisii ya kolegasi lakini tia nyarete koera elinde ebitobeke tayare kerenya gitari the next level etogendo waji wodi kiribere toy gwabanya gitari baberega iga egere batokonye boigo abamenyete no bolema tibatigiri magega asokorwa ebirengereri byabo asibarenge na yaiga na kubole kwa so wanje kwao kwa enda na baranyalo lwako konya bantu bitakunyara wate uganda karoka nyigitali eliyobali abora Ekerubo wakwenda nyibwacho mwino ngale mwesimigo na ku requesting mbaro mna wono musani onaro kumubisa okwagura inse ekarato wacha gambre tweto agura insaiga bra tusumbwa asewa akie karoko gandao sabe bintu ne bya bantato kwenya ntonyara simi to konyu yani to na wande sawa nambaro roba menyete no borema toko genda atambe sana kero toko baira masoesi yetu alikuwa ni nyagitari yeto ichikobeke rumwense moya oti ebashughulikira balemafu ase chingatie chonigo omo MCA bwenseme yo weekly Siocha uyo naende omanyekanete buna embande aria eira yo gucyakorosia enyagitali yo Ekerubo ase atebire magayetaro yaye gucia ense ya America nigo anyora abasamaria bayakurwa Minto Foundation abo barache gokonya kwagacha enyagitali yo na koyebeka ebinto biria biganeirie so a foundation ego twagachire enyagitali na kegorokwa Minto Foundation ne Ekerubo agachibura chake morore report ge kobekwaria amona keroka resultat abantu bamanya watefa te bantu bakufund resist dona yenya gitari the same foundation igantoma to another foundation ekorokunga medical bridge na kigona kwa foundation ende medical bridges. So a foundation yende in collaboration with the Minto Foundation. Na wago chako tu equiper enyagitari Ekerubo. They want ine. We will have them to wear a new roof, chiberi roof, so that because onyarende kego tu gitoka kwa roof yeru ororo, and then lende to wear at least a structure kwa tendo kiek. Ere engi yake. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Mamanyi.